kecapnya mau direbus. Anggo banyu uyah. Nek wis mendidih dicembungno. Baru dibersihkan. Kalau nanti direbus, nanti airnya nanti ini dipecah-pecahin. Direbus tekan cangkangnya? Iya lah, nanti dipecah, terus baru dicuci, diambil ini aja, diambil yang untuk jalannya apa namanya? Apa ya jenisnya untuk? Sikilen bu. Tanganku mak. Tuh Mbahku. Tuh mbahku. Ini mbahku. Tuh nih mbak Yo, mbak Yo. Ini jadi bungkus yang bungkus. Ya aku. Maklum ya, mbakku udah tua jadi nggak tahu ya tangannya sini kayak apa. Bisa gedang. Ganti, jangan lupa ya. Harus ada semua. Rumahku. Masukin ya. Ini belum dicuci, nyuci Nanti kalau sudah direbus dicuci yang bersih, dipecah dulu. Ini cuma untuk bikin biar agak resep, biar lendirnya hilang. biar lendirnya hilang. Seafood kan berlendir. 12. Nanti kalau sudah matang dipecahin, dibersihin, diambil. Ini aja dagingnya aja. Ini kalau sudah mendidih. Aduh, pan. Naik dulu. Sebentar. Nah. Ini dicukup ini bae dagingnya. diambil dagingnya. Ini nanti dibersihkan lagi nih, dicuci pakai jeruk nipis atau suka makan. Nyucinya pakai jeruk nipis, bisa pakai kita makan. Pokoknya yang asam-asam. Biar gak amis. Pakai asam jawa juga iso. Kayaknya juga ikin wae. Kaki. Yang untuk jalan. Tanganku? Lah, berdarah. Kena ikut cangkangnya. Coba saya, Bu. Kena cangkangnya. Titik. Sampai berdarah guys tangannya, kena cangkangnya. Hati-hati. Cuma berapa biji, cuma sedikit. Cuma untuk obat guys, biar batuknya sembuh. Nyari obat di apotek nggak sembuh-sembuh. Nggak mandi apa sih bahasa Indonesianya ya apa ya? Nggak mandi. Kalau nggak mandi itu yang nggak mandi, nggak akus ya guys. Nggak apa ya, nggak mempan. Nggak mempan obatnya. Iya. Tak buat wis lah dipandhet mandi. Dicuci gitu. Tak bersih. Dicuci dulu. Bersihin. Ambil garam. Garamnya yang ini aja. Enggak. Direbus lagi sampai empuk. Nanti kena HP kurang dur. Tak siapi rebusannya. Sambil nunggu mendidih tak siapin bumbunya dhisik. Siapin bumbunya dulu. Bumbunya apa itu? Bumbunya bawang Bawang putih. Kasih kunyit sedikit. Anunya cuma sedikit kok. Lah. Apa nih? Kicapnya cuma 12 biji. Jadi bumbunya juga ya sedikit. Nggak perlu banyak-banyak.
Kasih ketumbar. Kasih ketumbar biar harum. Empuk terus. Sedikit aja, nggak banyak bahannya, jadi sedikit. Yang dimasak nggak banyak. Mutu, nak wong Jawa kene ning ngomong mutu. Alah, kok kulit temen buka ya. Belum apa-apa. Masih mentah, biar matang, biar empuk. Rebusannya dikasih serai sama daun salam dan bau harum. Ini udah matang. Yuk, airnya dibuang, dicuci lagi. Sudah tidak ada lendirnya. Sudah sangat bersih. Cuma sedikit. Nggak segegem. Nggak segegem. Bumbunya sedikit aja ya, jangan banyak-banyak, nanti keasinan. Oke, jangan terlalu kering, nanti kasiannya kurang kekeringan. Oke, kita angkat ya. Itu bola. Ini udah langsung dimakan. Bismillahirrahmanirrahim, guys. Ngobatin batuk pakai obat tradisional. Bismillahirrahmanirrahim. Seperti inilah jadinya. Kayak ampela bener rasanya. Kriuk, kriuk, kriuk. Persis ampela. Kemajuan Mantap. Bau serainya ada, daun salamnya ada, wangi. Habis tuh, tinggal dikit. Udah ya teman-teman semuanya. Singkat video dari kita. Kapan-kapan lagi.